Cabrín bainní agus na díon leachtar go go nóis. Móchas glítach sin. Inéiste tú go gluismen réití Seanlacht fechna agus mátá tiile ceol den scoweb bí géisioach le chlá Róisi de Burca an imimeisteach an seo a radio pobl Ros narún níos dear ní trúna. Adan am go sin é. Inéiste tú dead me leat. Cait sinna níléán ag trocht ar chunspót flein an chundé, chumá le scéalta mór an lei. Achan is seo písa eile an CD céna sin. É feicear an grútead mór an fuide leabhúr. Brenna dúr tí goach príomhlárach an léirtamach níos steirnaí. Am se go dúid dhéiciaala. Príomh chlárach éáin. Well, sí cai trílan í leideán a bheits a chur an agal bharm. Ó cai trína bí. A tú cecha leo mar. Ar le de bita tuiscinte sin ar hamachas. Ó, a céhá bheith géisteach lesa. A mis sí gimacht. Feic le tróna hú. Goile. En mo kantoor go maithe Sklíteach. Sin nach chála ní lédaine. Ceapú chu euro tá legar. sé chuúró éhana. Tá tú ceasta le go mí hetá. Tá maine se go réna. Sá. Cumanm cetíar a saoanna féidir reachpa cheachach teanghil idir chola fáiste agus muointíí dhéide. Ní bheith sé ceart ná cóil mar meach. Bhfuil an bhlóid me le bernaí mar sin bhfuil. Meúil bhiste le féidir gádócinn lún mébí sitera. Agus cúplaúireach le chain seo leis. Mas me tí sásta le socrú cí mar sé. Bhfuil bheh cheapáin. Bhfuil go cheacha me chéile, Dúir te seanstí tiléir go chuir dála chéile. Bháid. Ní má be an á sin caiinte bháide, e? Hi. Hi. Áfuirt an papir má bhean. Ro sé dúnta túla. Take your room. Just dúnta túla. Scrúil macht lába. Okay, mis oscail. Thanks. Málata? Yeah. Cabis me héna létó. So go méid san cadéis mai dhéana leis me mhór báiste. Oh, is tú bheits mar bóthir báiste na siú tú? Má ghlacham leis go bé. All right, well thanks for your insurance gom. Billy. Agus seo callate. Chumsa, chus trócar an mála. Still na seo. Spanna. Bháilinn I dhéimhnú gúil tú hain agus fáiste ar a lista chláiriad den líán na gur airach á bhéle sa trí. Cé bhí can siúd? Well, actually, mis go. Tusa? Yeah. Skip an jointá sin rinne? Just surprise book. Surprise book? Rinne? Na ceapan tú gúil nó surprises am a híal fi leid. Rosa, ní máte scéir tú cúnagat. It wordt cónacham. Het wordt cónacham rinne. Cechaí is siúlthart an ús colmanám nó de hiúl nó agus de friends nó. I could my energy like fucking Krishna. God, rinne. Get the wrong at. Rosa. Look, rinne, just not back, okay? Because ní mach an fáis na chuneal, right? Ní mach an chuneal agus sin úr buí. What? Hold it about rinne. Rosa, fat second. Shreed. Oh, Jesus Christ. Bhfuil tá chean go deoh ag máil le leidín, sin catú cumú sin na bhena. Ja, ach feidir. Dog se sin gach a níos mó ag seag se ná na heach aon. Bhfuil anú bachanú níomh an choláhhain choláolalas, head? Níl sam. Bhfuil anú níor an asmaoinú bhernaí. Ach se bhúil se faoi láir bhfuil head bhfuil ní bhíon ag máid cenú le sin leidína clétúsa agus tá sí angortaí maríála. Níach timp chaáneal web. Ja, tá sam. Ach ní bhíonn si go máchar a bh ní 8 milliún múras. Díonna teáha go deoga go bheith tí éhann níos milicí. Brenna, tíla amach na bhar, oké? A bhfuil fairplay tí bharna. Má sin bhaid, fadar. Well, Angela. A Rosa chrí go dtí taid. Tá sa tain. Bhfuil anmod ceart go leor? Ja, tá sé tá. Ní hálach go sé cinnarín. Cinneal Jackar. Ja, cinná dachar.
Gutje sus an tí hanne cuppa té agus be córa a go chuin. Go maith, Angela. Na deasta scarf. Seo, leis sin neta. So, sin íon taris gan bheic. Agus má dhéanam tú do bhac na bhí gartar, feice tú gur ben rás fear go go bhainte sethe. Well, is stoithe nach lein dachar cuimúir. Níl, mar a gahan tú roáda cuimre. Mac, ní léon bhá fannacht do mu a bhuacht. Tí bh stiú tá taction. Am is achas le chéile me hen so hen. Meúnis. A mé cínte bhá. Cac leor bhí asantas beag adar an cúpla míú hinach. Béis sé sin anna gcónaí idir féidir tá géirí dal an cín sa saoil. Agus rud eile, níl sa job seo sa radio ach a hús. Cén an starta beag. Tá mar ála tabhac. Má go bheith tú an príomhchórsa. Hello? Shelley. Oh, Shelley, yeah, flowers. Yeah. Yeah? €550. Yeah, that sounds like we're in the right ballpark. But it's not every day a man gets married, is it? Yeah. No, 550 will be fine. You can go ahead with that. Oh, okay. Thanks for calling. Brianna, squeal him out the back. Chuck to rash up and go. Yeah, well, term law na péide. Law one, Kurt. All right. Okay. Ach, mach niúbhd lá bhí socraí agan nach é. Agus an nniuh cháin, mar go bhrí sin scéal mór sin amach an cóirla chun dé. Agus céinte dearfa ní chaún láir fad le sinna gatha. Well, tá seo fashion le clúdach, is chomá lei sin, tá drámanús just town hall, an Africas. Mar caiim rácha trína nach múna sása tá meile seo chorbe. Brianna, seans mag me man an slascinn tuair chuid mór. Cac leor? Seans ar étaí chapuid. Cholín, am a bheith mocht. Cholín mag líchart. Well, ráte é samlos, féidir a ráhar díana. A cenne mór a tan mar sin hain. Jaach, tá glúis fáid, Angela. Ní higann rial a táda, agus máidir le sinnet. Is it éigead go sí áirta man jobh na rinsmaite? Agus go dtí fan Nancy. Nar holm is mai Nancy le coppla míis. Is cum lo, Angela. Nis, ní chreidim sin. Agus go dtí fan éir a foiiste. Dháir seart go mú buint aige sin leis a chéine seo. Ní seach ar siimplí sin, OK? Tá bronnam, Angela. A tá tú geart. Bú daine bí faoi bhrú agus iad sa chéas ceanna lása. Tá se bhaid níos measa ná sin. Cád, cumar bhla duine cíns. Go dtí tá an Russia. Angela, ní héan rá amach ach má fáiste a thuirtuáim. Ceapan cholanna go le Dave an páiste mai gur me gan amach leis. Ach ní leis. Ní leis. Angela, is le Eddie. Ní raibh is berm sa héimeis, tá an chásagat. Ceap a gúil. Tá me chu cinnte lá is gúil me sásta socrú fao léana leat. Ní bhaine mé pín ruagat mar an ruhamid. Tá tú sásta sin dhéanú? Tuig nach mein. Slímadar ceartta taigá dírána bhfuil is. Am siú bhacht ní tá deile. Is cum leis sin sa dealthas a bheith huasan teagusú sínte ar lesc do ráma. Agus mánam nachtúra na dochtúí mór an áidirteach an éad. Agus go éideach do cháirtín léis. Am siú bhacht snínírin. Ach fér plégat. Is mór bhágur a do rím a tá fian. Tá sé andeagar a chrothús a gúirt, cén bhhaile tar a drím hééis timpiste mar sin. Beanna bheile cíúach. Ní chuir géala be tamsa. Tá fianna go gus tún. Sná bhfuil is agam go bhfuil. Brenna, é bromhhartain go máile héileir seo. Tá cás ceart cóir agat. Agus manam gúil fíor hí amsa sa brinsabla taigeist. Tá be. An chéadú tal é díana na sein is gantrú. Tá go idirán. Am siú manna go máhú de chuid máidíhach.
Tágnach ní cinci agus níos cadach a basta sin. Chuir a téanta sort. Sean chéad tal dína na seam cóiríar a chuig. Goria? Cóiríar a héimeis. Cóiríar. Nuair a landal is meiste san efic, chuir mé letir siarag. Móna sé sin bésa go haigín tréan ó díráin. Rá. An esto fo gisin. Hi. Hi. Cheap me gro lecht dat ik doeg. Smá bhí hain. Brana. Kneart. Brother, I'm really sorry, Rosha. Thanks, Rina. The brown arms are freshen. All on backlash, okay? So, ceach tú garach talnis? Well, tá héis fé cuim nu. Agus? Agus céad heap go Angela mar bhhad go fáiste. Ceirt? Rosha, tú mágóil? No. Tá ná ríide. Mar céad heap de. Angela? As in Angela Euron? Ja, mar céime de Angela tá hart. Rosha, agus an tair? An tair? Ja, tá til go báiste go má nach chuil. Rina tá rána mar Davis má tása de se. Níor David am cant. No? No! Och mar tú taig, an creep sin tá post ag Angela? Oh, taig? Yeah, taig, Rosha. Tom vici émon. An sin a ferhannig na Wallace Birmingham. No, bhí Tom sa bhála gcónaí, agus leoga ní a pín ruaig in arhacht raibhann timpist. Well, má mamí cantir sin ceart go leor. Tá heáilinn an fanna hearla se. Hín tarlar seahain agus heid Tom bachtar a hóin. Manam gur bhaithí bíúd a titim. Sgfeid a fuair se sa déú. 10 míle pont na an teach. Thg le neamh eile chu leis. Hier sé bhil. 100 míle pont. 100 míle agus pontí bhíon, €9. Bhfuil is seo gartú sa drim tá se contarte. Agus cásta sa. Ar chula tú sin, 100 míle pont da mar se far ferhu sa bhála. Go tí bhaní chur a seint sa bíar agus ní cráhí tá was de ní gáil. Níl muinte chuna mar lecha Santa. Is there a Tygo Dairon? Girón i fleice. Sna mis. Agus ar thug sé chat ó héna é. Se, ní le fin foicha chu a bheith gan áhráiltaige. Téon chomparte teige na gún haicní na bhhaile leis an fobba hanlí. Go dé tá. Tá. Ja, tá bhaid. Dana, bheit an lát le fe coppla nóméid mar sé de hiile. Cínte choilín? Cagur me se lead. Nachhfuil baint mhór sin is leis stáisiún radio nachhfuil. Well, tá baint gom leis mád. Tuige? Nachta gon tú é an láib chunta is na canalacha chláiricha gentra. Well, tugan na hih policy ach. Fága mo chuideile faoin bhuiin. Agus a dóí leat gúil siad an nána, ige? Cet a gistagad? Well, leis ní mailam sa éon me lua. Ach sa chaid tríana ní luidan sinna tá le cant. Cad tríana? Se, tá sé sin cear go leor a chlábaireacht agus is sclábéireacht mar eall ar chósaí feisinach. Níl tuair má leideice faoi scríneoireacht. Beidir go mrahan sé a scrínáireacht. Bhachta scéile an ládág sílan ag fáidín an stáisiún sin tá mis rálet. Massa. Tá sama mar a chu sinníomhach mar leabhar sa glóga deochar sin neidir sin ébristechan agus ní lacach sí péon ruában. Nach lachach. Ar a bhónla bhíoh se becainte be? Ní ar a bhóna bhí sin cant. Bhí sin seo coppla seachta nóchain. Nach mór an pecan ar casú letaí agus beidir go meála ar eisí. Sfírit a cholín. Sfírit?
Ó, tá brónar nó níomhach cór seram go dtí 3-4 uair agus fad seo, David. OK, tá sé sin anhaid. Slán. John Joe, an fear é héin. Chuirt a cúpla punta tatamh staí. Ó, clacam se le corn síbí. Denise, góró túmach €400 gan air seo. Before go gwnneach sé sin socar a fe písa. Tu réití haig. Níl tan níos mó anna mar hí me. Tan chomorgur te hana war a bhhaile tamalt. Sin an bailach bhecha taiginn seine cat go leor. Right, well, chuige, céad chuige, gácéad, chuige, 3 Hiya, Mac. Hi. Sorry, Caracade chuige. Oh, Caracade, sinna. Sorry. Bol í gesi. Well back. It's fidgin the other watch. We've been bigger lot at Finn Richard. Wel, ys doci, tam eisiau gael yn anna ffob ffynnu cwpl o pente. Beth yn on? Be mae'n later bo, ni wan am gwn cwn o hwrt chwch ergyd eich ha? Ne, so gwn. Right, so. Slán. A be later back? Cordial look mwyd yn siarad eich ha? Yeah, well, mine's a short and views kind of mine's in free. Tarishkant, sha? Yeah, well, mine's a lesson. Well, mine's a schmones. Well, I'm brand on the figure she nourished. Ní dólam go dtí muid amach faoi. Ach, tí mo sin? Oh, yeah, well, while I'm thrilled went to Quebec, man. Sin fragar a cart a bhac. Fáis rót ar bard. Gur mad. Éist, teach tú le deoch, agus feit muid cheist na hocrú ar bunte. Yeah, sound. Make another ball, Janice, man. Yeah, bye. Di cínte gur tú glas ar an safe, Janice? Be mar art le a ball, Mac, all right? Yeah, sure. Hi. Cos that doing ish? Cos I guess that in ish. Oh, let's just go to the building and Trina Kaler and Jar Madsen should have made. Oh, so hooked up with that. Come let's go. Tada. Well, Eddie, my wadney's far of running my sus meeting for imposter. Suddenly got it's about bore from this one. Níl sam, Mac. Má just ach dodgy chum. Cui dodgy. A play like Clash when you go ni. If a text man on mail like Ach ní hiigim. Go hifigiúil bhechtú balú oríochtaí agus airigh leis radio ré, right? Right. Ach bheith lábhat is cíim eile le Daniel chomá. Well, yeah. Well, Brennan. Bach a basic on radio ishal glor. Lein coin chanel sheets. Bach cash look for mach lava. Lein got nan glor bonus so antes. Non skain dana. So bhechtú chur airigh the fubal in the folk a hain. Productivity bonus bach. Ach, ní hinnig your rehab sa horter da merfiart. Our shaffots Denise. Creamred. Ben could all us our Operation Daniel si hele. Tamarola, tan nerid Irons tinne geshoot. Gemach glor airige de guest. So tá más at in Israel. Neil, Shinan Rod. So céir dat rá mar sin. Right. Ma an mission. Ma an vertanish. Ben is smú alls an Europa. Cos chin ben was an boss na hefta. Will tusa imi glán as the bjauer. Popach se a wab níos mó na mise agus tusa leis a gian is fear all Daniel McLaughlin. Come on, Denise, let's take him to. Sean Chance Cartan leve, seal Mavan la chile. Just vegal hart Gunnig sa beal bochter de Marta.
Níl Sam cén sort bring nó seo mac ach tá se haar am at a dúiseach sús. Oh, Jesus, ce fannach éistan tú le muiricint? His nach chu muine dá leid am as a bhar. Is gadí é. Ho ce fá gróg tún jobway mar sin? Ní rá mór an rá am ag an am. Tá le mar ráha. Níach go slower can go timp do chuis go náit bé. Rá lig dom. I mean, ní mór an go career of fargurt phone hackney Rustanúna ba. I mean, no. What tá dain connection assets? Tá sure go do hackney cin tell who. Bula sa, tá má go an clostian. Arden is sishis. Shavanish ob het veliki, hè? Een glochse moet je liggen hoorn of je moet je pleders voor een bobbenkamsje, hè? Je gaat jou liggen. Je moet je bonbon wimsemus. Ní mór duine bheith cuairm mar sin héin. Thula tú héna scéal a bhí John Joe. Ja, schafo te wel. Schafo. Sipadorach de ríist tíla. Cadé? Ger da seo. Caim go déir go fánach agus scoutiar ein bhile gur a bhain Jim. Han lom sa é, dúsin. Sla róise. Ca sé greibh sin na dé hir máidína. Cad bhí róisi gan bhsa te? Ag córa, sin na líg. Ní féidir bhean go tú chuoine bhfuil Magdalene Laundry gan go náid, ja? Wel, féidir go mecht níos mú airgid le banchas na le banchas Porter. Tá trúi gom dan is a bhhart. Tá déide an troi amsa? Go tú tú réitinis? Chad an fersin in dit stróir hína tuairt na gailíní sin an wasin teo leidir an sábhail tir ragíní sráide bhá clia, agus rééis chu triblaide go léad céile an Swisse iníon ach bacínas Ballymun. Is etan mac an saoil, há? Gus a wahiad an róise. Tá mé cinnte go níontoch fear Ballymun le fao sin áráid. Is maidir sin gána le an Reverend Motherí héin, well ar leid fá sin ledín deas sinanta í héin. Beg an dochar an édí sin. Níl é sunan tá bheith édí sin. Get a geiste a bheith? Rud a bí. Bud clúh sa bí agan? Fáan is, meú ce a dinta gédí chuir chu na sin elcir Angelis héine? Ní rid me sé dhéfa édí na faganne bí eile. Má habar go bé édí é. Le dúnis, Tá a héréite. sé édí leachs wasí. Agus a gal háta sé gána leis na gúnaí? Tá sa bhar bheith sean chaáán leis sé summit agus na scíaltaí. sé édí leachs wasí? Áhfuil, go mé dídí a rúlan.
Chutú an duine deidir dag an áit réidir an níos. Agus bhíoch chuoine háte a heileh. Tá lá? Bhí? Bhíoch chu go téhannig isteach an seo freisin. So céir tá rá. Gur mé sé capar le mór chun na mar.